So itata sir, rimortatay ni bagyong Mirasolen ngem isupelat maka-apektar kanya tayo tata. Ngem adapi mesa nga bagyo nga bambantayan tayo tata dagtoy daya nga partes iti Southern Luzon. So ni bagyong Nando. So expected tayo nga ni bagyong Nando ket umasideg diti ayan tayo ken tropical depression pa lang suna tatangem habang umas asideg isuna unti-unti mat nga pumigpig sa and possible nga ma-reach na typhoon. Ngam hante nga i-rule out possibility nga ma-reach na mati super typhoon category. Also expectaran tayo no pati napigsa nga angin ken napigsamat nga tudtud. Ken dito nga min since adasunad toy amyanan nga daya tayo, possible nga i-enhance na ti habagat. So, parang combination no pati habagat, ken iti dinando, ti mapasaran tayo. So, kaano ti expect tayo nga isasangbay na dito yung northern extreme? Expected na by Lunes hanggang Miyerkules, iso ti panaka-experience tayo kadete nga bagyo. So, pamalag tayo ma'am, karigitay kalugaran tayo ti probinsya ng Ilocos Norte, ken iti kabangibang probinsya iti umamyanan na paset ti Pagilian. Dati panagsangpet ni ti Dinando kasi expectaran tayo nga agbalinso ng super typhoon. Agsagsagana tayo kuma, kadete isangbay ni super typhoon ni dati ti Dinando kasi expectaran tayong agbalin nga super typhoon, so expected nga napigsat angin na tapno maliklikan tayo ti perdisyon ket agsagsagana tayo kuma. Ma'am, no ibaga tayo nga super typhoon anya dagiti kaslang ipaay na napigsa nga tudo or napigsa nga angin, ma'am? So super typhoon expectaran tayo nga both sir. Napigsa nga angin ken napigsamat nga todo. Kas imbaga datatay ti expected nga rainfall dati nga maited ni Nando ket agre-range ti 100 to 200 millimeters nga food po. Okay.